I ó ki N sai na rua ten xis kuzas ki ta duen Odja xis rostu sen speransa ta spera kanpanha ben I es ta ben di brasu abertu sorrizu fetu na klínika Diskursu di amor ma entri nos ka ten un kímika Da-nu mil diskulpa ma ninhun pa konpu danu Da-nu feru ku simentu pa kala-nu ma xis anu Da-nu koru planu dor e manti nos povu na sonu Kada mandatu é un atu di diabu na se tronu Ó ki bu bendi bu votu bu sta bendi bu alma Bu skodje so da pa dodu di kuzê ku sa riklama Ô kunfundi korda ku durmi ku odju abertu Ta kria fla okontráriu ma li nada ka sta dretu. Bom dia, tudu dretu? Ta spera ma bu sta dretu komu sempri i ki bu simana kumensa dretu. Pesoal, kel é ka un kritika, bon, na verdadi é un kritika sin, ma é ten utilidadi públika, é un bon ora pa nu intendi na prátika kuzas ki sa ta kontise ô kuzas ki ami JP N ta asumi ma N ta atxa ma sa ta kontise. Dja ta kabe abo fla-m si bu ta konkorda ô nau. Tema di oji é obras eleitoral. N kria N pasa madrugada interu ta skreve alguns pontus ki é pa nu ben fala oji li sin. Primeru, kuzê ki é obra eleitoral? Obra eleitoral é investimentu públiku feitu ô izibidu pertu di eleison ku obijetivu prinsipal di influensia votu. É ka un forma di atende di forma duradoru nesesidadi di povu. I kuzê ki nu pode uza komu izénplu di obras eleitoral? Bon, nu pode panha stradas, skólas, prasas, ospital, asfaltu ô alkatron na strada ki guvérnus ô kámaras ta asilera, ta anunsia ô ta inagura pértu di eleison, ku obijetivu prinsipal di ganha sinpatia i votu di povu. Kel-la é óbra eleitoral. Dja bu kustuma odja algun kuza ta fazedu pértu di algun kanpanha, pur izénplu, algun tipu di strada ta podu alkatron? Nu ten fala disu, algun skóla ô algun ospital ta fazedu, algun kuza na kais ta fazedu ô na aeroportu ô algun rua ki konpodu, kazas ki pintadu pértu di ténpu di eleison. Dja bu kustuma odja algu du tipu? Nton, isu ten grandi xansi di ser obra eleitoral. Pamodi ki N ta fla ten grandi xansi? Pamodi apezar ki mi N ta kridita ma é obra eleitoral, abo talvês bu ka ta kridita i ninhun di nhos na kaza ka ta kridita ma kel-la é obra eleitoral pamodi Talvês nhos ta kridita na nhos partidu ô na nhos govérnu ô na nhos kánmara munisipal i nhos ta fla, JP é sô un bokudu ki sta li ta fala asneras, ok? Na nha opinion, obra eleitoral é óra ki un obra ki divia ser fetu a kualker ténpu el é uzadu pértu di kanpanha komu ferraménta di kanpanha. Bon, modi ki bu pode odja si un obra é un obra eleitoral ou nau? Es ta dura anus paradu i txeu bês es ka ta sai nen di papel. Má di repenti, na ténpu di eleisons, bu ta odja mákinas na strada, trabadjadoris na strada, pesoas ta faze ses trabadju, lixu sta panhadu, valas di kaminhu di txeia ta fazedu. Bu ta odja tudu kes kuzas la. Bu ta odja stradas ta asfaltadu, Pavê ta podu na ladu di strada, bu ta odja tudu kes kuzas la. Bu ta odja diskursus ta izibi obras, bu ta odja inagurasons ta fazedu. N ka sabe, ma na na nha kabesa ten un país imajináriu ki fazedu un bustu i un státua di Amílcar Cabral. Na nha kabesa na ten un país imajináriu ki fazedu un monumentu di liberdadi i dimokrasia. Tudu Menus di anu antis kanpanha, mutu, N sa xa-m fla midjor, mezis antis kanpanha, ma kel é tudu na nha kabesa, é tudu un iluzon di JP Pires. Na nha kabesa, tanbe, ten un país ki fazedu stradas mezis, dos, tres, kuatu mezis antis di eileson ki kumesa ta fazedu i fazedu el asi, oi, sa ta fazedu asi, nun velosidadi topi. Ago, kal ki é alves Prublémas ki ta ben ku un óbra ileitoral, Primeru pontu, a el é apresadu. Sigundu pontu, e ten xansi di ser mal fetu. Es poi alkatron, ma kel é kuzé? É esgotu. Pa kokó ka bai pa riba di strada, rapazis es es poi. Es da un braku na strada pa pa agua disvia, pa kokó di pa kel pa kel kuza disvia. E ta kontinua. Triseru pontu, txeu bês e ta fika inkonplétu. Móda ten un zóna na nha kabésa tanbê ki e txoma Palmareju é di un país di nha mundu ki N ta imajina ki fazedu un óbra ileitoral na ténpu di votu di kâmaras munisipais ki podu só asfaltu nen ka dimarkadu strada. Tanbê dentu nha kabésa ten un zóna ki txoma pensamentu ki kuspidu alkatron na txon na un pontu ô otu e fika más txapadu ki kabésa di tagi ki dadu ku paralelu ki tevi ki rapadu. I txeu bês, munti óbra ileitoral é mó un mudjer ki ta sufri agreson na kaza. E ta makia sô róstu na undi ki algen ta odja. Kal ki é intenson di un óbra ileitoral? É kria un sensason di un guvérnu ô kámara trabadjador. Un guvérnu ô un kámara ki ta trabadja pa povu. Pasa Ideia di un progrésu rápidu influensia emosionalmenti emosionalmenti un eleitor. Nau, mo, ael e faze, bu sa txeka li, dja poi strada, dja dja da-nu toki, dja faze-nu kel-li, dja faze-nu kel-la, dja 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 faze Státua dja faze monumentu, dja fla ma ma saláriu ta subi. Nau, nu ten ki da-l más un xansi, nu ten ki vota nel. Tudu un truki emosional. Pamodi ki kel-li é problemátiku? Dinheru públiku devia ser uzadu di fórma kontínuu, pamodi dinheru di povu é dinheru di nos. I dinheru públiku es é transformadu na dinheru eleitoral pamodi kes óbras é fetu só na ténpu di eleisons. E devia ser di fórma kontínuu. Abo kundutor ki ta paga inpostu di sirkulason, kantu bes i un mandatu interu di un guvernu o di un partidu o di whatever kel ki bo sa ta pensa di kamara i tudu, bu ta atxa strada ku brakus i brakus i brakus ma bo ta kontinua ta paga bu inpostu di sirkulason. Ma na tenpu di kanpanha stradas Sima na nha kabésa tanbê, ten un zóna ki txoma Fazenda, ki ten un kruzamentu ki ten un simáforu ki txiga podu alkatron la, txiga konpodu rápidu na un noti. Óbras ki é fetu ku présa, es ta dura poku i ten un prubléma más gravi, es pode da prejuízu dipôs. I más gravi di tudu, eleitor el é pode ser influensiadu i manipuladu pa asons pontual en vês di un istóriku real di trabadju. Ou seja, asons pontual, kuza ki ta kontise pum pum pum, es ta di un na un sertu data ou na un sertu épuka, en vês di faze un análise e fla si, odja, nu ta ben djobe istóriku li di trabadju, N ka ta odja-u li, ma mi N ta odja-u li pertu di data ki bo bu meste-m pa N vota na bo. Na nha mundu, N ta mora na un mundu ki txoma Kabu Verdi, N ka sabe si bai di kel mundu li, N odja stradas ta fazedu es anu. N odja asfaltus ta txiga ta pudu uás! Na un dia un zóna dja tinha asfaltu. Na zónas ki stradas éra tãu xatu ki táksi, até mésmu klan ta nega bai pamodi la strada é mal. N odja isu ta muda na un dia, un dia. Na ruas tanbê ki ten txeu puera, ki karu e ta fla, mi N ka tene AC, N ka ta pode roda pa la pamodi N ka ta pode subi vidru pa N ka fronta ku kalor déntu di karu. Má la N ta intxi di puera. Isu rezolvedu na un dia pamodi strada fazedu. Kel mésmu lugar ki ten txeu puera na ténpu séku, el é un lugar ki ten txeu lama na ténpu di txuba. I na nha mundu sa ta fazedu un ponti pa rezolve isu tanbê. Tudu óbra é divulgadu na redi sosial. Pamodi é ka sô bo ki ta faze bu publisidadi di negósiu na redi sosial, má tanbê izisti un grandi téknika di manipulason ki é mostra kel algen ki ka ta odja, ki sta déntu di se kaza, mostra-l ma sta trabadju ta ser fetu. Má será ki kel trabadju la sta ta ser fetu na ténpu ki el devia ser fetu? Bu ta panha nha dinheru, bu ka ta da-m el duránti kuatu ô sinku anu, bu ta ben uza kel dinheru na fin, óra ki dja bu sta kuazi ta sai. Pamodi? Nos povu ta sufri di aminézia retrógrada. Aminézia jeralmenti bu ta perde memória, bu ta lenbra sô di kuzas antigu la di tras i bu ka ta konsigi guarda memórias resenti. Aminézia retrógrada é óra ki abo bu ta lenbra sô di kuzas resentis bu ta skese kuzas antigu. Nton daí ki pulítikus ael e ta faze obras eleitoral pamodi es sai me di kela ki bo bu ta lenbra. Nton é la ki e ta ba faze-l pamodi e sai ma é sô kela ki bu ta lenbra pamodi é sô kela ki el e sa ta faze-u lenbra. Na verdadi é ka pamodi bu ta skese nau, é pamodi ka ten nada ki es faze antis. Nada es ka faze antis, es ta ben faze-l gósi li pa bo. N ka sa fla-u pa bu ka vota, pamodi ka vota é burisi. Vota é bu dever i bu direitu, nton faze-l. Ma só ki analiza pur favor, ka bu prostitui bu votu pa algu ki ta prejudika bu país i dipôs bu ta riklama, ah, nada ka ta da sértu, ami N ten ki sai di Kabu Verdi, N ten ki bai Europa, N ten ki bai Mérka. Balda, abo é só más un pézu mortu na kel país ki bu sa ta kóre pa el. Povu, sin, e ta resebe benefísiu di un óbra eleitoral, má automatikamenti kel kuza la e ten un inpaktu ki ta faze un kuza, xa-m splika-u el. Povu é influensiadu a asosia isu ku meresimentu di votu. Bu sa intende? I é la ki sta prubléma. Pamodi maior parti di povu, a grandi masa, sénpri ta kaba pa prostitui se votu devidu a obras eleitoral. I e ta kontinua si, si bo bu ka sa ta odja es vídiu li pa bu splika bu fidju ma nau, ma e ten ki prende a analiza i abo mo ten ki prende a analiza. I ka bu kria bu fidju pa ka vota, kria bu fidju pa analiza i vota. Vota ten ki vota sin. Ou seja, so pa N konklui, kualker obra eleitoral el e ta kunpri un nesesidadi real, e ta kunpri me, e ta sirvi, e ta e ta djuda, e ta djuda dimas. Ma na ora ki kel kuza e fetu i manera ki kel kuza ta ser fetu ta mostra ma intenson é ka djuda-u. Intenson é djuda ses própriu kabésa. Si tudu kuza na Kabu Verdi ka fosi obra ileitoral, Kabu Verdi sin seria un país en dizenvolvimentu médiu altu. Ma komu tudu kuza é fetu di kanpanha en kanpanha, nu ta fika stankadu. Nu ta fika paradu. Un grandi abrasu, nha nomi é JP Pires i nu ta volta já já. I ó ki N sai na rua ten xis kuzas ki ta duen Odja xis rostus sen speransa ta spera kanpanha ben I es ta ben di brasu abertu sorrizu fetu na klinika Diskursu di amor ma entri nos ka ten un kimika Da-nu mil diskulpa ma ninhun pa konpu danu Da-nu feru ku simentu pa kala-nu ma xis anu Da-nu koru planu dor e manti nos povu na sonu Kada mandatu é un atu di diabu na se tronu Ó ki bu ben di bu votu bu sta Ben di bu alma bu skodje so da pa dodu Di kuze ku sa riklama O kunfundi korda ku durmi ku odju abertu Ta kria fla o kontrariu ma li nada ka sa dretu.